sans richesse, presque sans le sou. Des seigneurs et des princesses, il y en a plus beaucoup. Mais vivre sans tendresse, on ne le pourrait pas. Non, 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 on ne le pourrait pas. On peut vivre sans la gloire qui ne prouve rien, être inconnu dans l'histoire et s'en trouver bien. Mais vivre sans tendresse, il n'en est pas question. Non, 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 il n'en est pas question. Quelle douce faiblesse, quel joli sentiment, ce besoin de tendresse qui nous vient en naissant. Vraiment, vraiment. Le travail est nécessaire, mais s'il faut rester des semaines sans rien faire, eh bien, on s'y fait. Mais vivre sans tendresse, le temps vous paraît long. Long, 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 long. Le temps vous paraît long. Dans le feu de la jeunesse naissent des plaisirs, et l'amour fait des prouesses pour nous éblouir. Oui, mais sans la tendresse, l'amour ne serait rien. Non, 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 l'amour ne serait rien. Quand la vie impitoyable nous tombe dessus, on n'est plus qu'un pauvre diable broyé, déçu. Oui, mais sans la tendresse d'un cœur qui nous soutient, non, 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 on n'irait pas plus loin. Un enfant vous embrasse parce qu'on le rend heureux, tous nos chagrins s'effacent, on a les larmes aux yeux, heureux, heureux. Dans notre petite sagesse, immense ferveur, faisons pleuvoir sans cesse au fond de nos cœurs des torrents de tendresse pour que règne l'amour, règne l'amour jusqu'à la fin des jours. Règne l'amour jusqu'à la fin des jours. Entre la jonc et la bruyère, un soir j'ai frayé mon chemin au creux de cette fière chair. C'est elle qui mûrit ma faim. C'est une terre toujours en fête, enfant du ciel et de la mer, fruit du ponant et des tempêtes, mère des hommes en pleine terre. Les hommes y sont durs et de pierre, comme le roc de ces falaises. Mais c'est cette nature altière qui m'emplit l'âme et qui l'apaise, qui m'emplit l'âme et qui l'apaise. Dans le matin, ses fins contours sont brouillés par le lait des brumes. Ainsi, dès le lever du jour, on dirait une terre qui fume. Son sable est comme neige d'hiver, ses eaux en marche lourdes de force, ses roches tranchantes comme des cerfs défient le vent de leur écorce. Terre de naufrage, terre de sang, bien plus qu'un cap, un Finistère. Face à la mer, face au vent, j'apprends ici à bien me taire. J'apprends ici l'intemporel.
Maintenant que c'est presque fini, alors tout peut commencer. La porte la mieux fermée, celle qu'on peut laisser ouverte. Jeter loin la graine et monde et son destin. On ne s'éloigne jamais si loin quand on croit connaître le chemin. Avant de quitter la soute de nos vies cabossées, perdons la route pour mieux la retrouver. Il chante à tire d'aile, le merle moqueur, pas pour se payer notre dette, mais pour saluer nos cœurs. Inscrire ce jour de fête, aiguiser l'ardeur. Savoir tenir debout comme cet enfant trébuchant, pousser malgré nous vers un ailleurs qui nous fait grand, jusqu'à devenir un jour cet être immanent, allégé d'un passé trop lourd, adulte à l'esprit rayonnant. Comme un aveugle pressentant le chemin, conscient d'être seul à marcher le long d'un ravin, vers l'issue d'un combat, levé de bouclier, portant à bout de bras son amour comme un nouveau-né, détectant une source de joie avec son pendule retrouvé. Intuition de la plume sur le dos d'un vent nomade, étincelle sur l'enclume avant de jeter les armes. Écoutez le murmure derrière chaque buisson, juste quelques poussières d'azur saupoudrant doucement notre front. Avant de toucher au terme, incarnons le voyage, tomber en amour sur terre jusqu'à la dernière goutte d'âge. Lévitation du cœur